Gran Bhakti Fiesta ni Nuestra Señora del Carmen. Carmen iteman nanggay ni pagyaman ni Art Rubino and family. Pagyaman ni Mr. and Mrs. Cynthia Aquino. Pagyaman ni Mrs. Ilag and family. Pagyaman ni Pamilya Arzabal Bakdayan. Pagyaman ni Engineer Hilo and Mrs. Paulita Almasan and family. Pagyaman ni Engineer Joseph Paul and Mrs. Laarni Pre Almayo with Tudor Calix. Antay mo ginang namin tikarkararag tayo. Damario, Pablo, Filomena, Eleuteria, Sister Socorro, Roberto, Hedriza, Severina, Paula, Jose, Yolanda, Maria Carmen, Pablito, Gregorio, Roberto, Isidora, Lucito, Filomena, Cayetano, Petra, Justo, Segunda, Angel, Cesaria, Julian, Rufi, Panay Kakaas, Nagiti Karalawa, at pamilya Felipe and Susana Cabrillo. Kaya love offering na may isang karsat tayo. Tumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at ang umangka tayo. Rambakan tayo ni Fiesta ni Nuestra Señora del Carmen, ni Apo Santa Maria, iparangaran natin ay ti kinasiasino na, nang ipaduiyak na, ti panangisuro na, tinaunag na pamati, at talag tayo ti Diyos, babaan ti panangibabaot na. Datayo nga taktao na, datayo na rumbaglaan na kumamang tayo, iti sa loob, tinasantuan na ina. Tayo sugat nga ti ina tayo, iti langit, iso ti ina tayo, dito'y dada. Tapno nga rin may kanina ang mag-irano, iti tayo tinasantuan ang misteri ko, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at sipupuso tayo, apag babawyan ina. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan na itibas basol tayo, ipan na tayo tibiyag na agnanayon. Itay dayaw ti Diyos, babanti pa ng kanta tayo ti Gloria.
Kumararag tayo. Ipaayo mo kad Apo, kasaranayon na kami pinapatag apan ang ibabait na gloryaan a Birhen Maria, ket babaen ti pannalaknit na, makadangog kam to iti bantay, nga isumadlaan ni Kristo nga anak mo. Iso a Diyos sa makipagbiag ken makipagari iti Ama, iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nagnanayon nga awan ti inggan. Di may basa na adlaw ti libro sa Kamis. Ikan tayo ti ragsakyo, da kayo at tao iti Jerusalem. Umayak makipagnaed ka da kayo. Iti dayta at tiyempo, adun to alasya ti kumamang iti Apo. Ket agbalindan to at tao. Makipagnaed to kada kayo, ket maamon to nga imaunyak ka na kayo. Agbalinto manen ti Huda ang isang sangayan na kukwa ti Apo. Itinasagraduan na. Agbalinto men ti Jerusalem ang syudad may pangpangunan na una. Agulimek tayo amin, iti imatang ti Apo. Umay ka daw kayo manipod ti nasantuan na pagnaedan na. Ti sa o ti Apo. Naindaklan na banat, inaramid kanya, man nakabalin na Diyos, na santuan tinagalan. Naindakla na banat, pinaramit kanya kung manakabalin na Diyos, na santuhan pinagalan. Tuy puso, itay dayaw na ti Apo, ket agransak tuy karaluwag, gapu iti Diyos amang isalamat kanya. Naindakla na banat, pinaramit kanya kung manakabalin na Diyos, na santuhan pinagalan. Tanang lagip na, siyang ananungo nga adipen na, ket manipot ita, awagan damto anagasat dagiti amin at tao. Gapu kadagiti na indaklan a banag, ay naramid kanya kung manakabalin a Diyos, na santuan tinagan na. Naindakla na banat, pinaramit kanya kung manakabalin na Diyos, na santuhan pinagalan. Kaasyan na dagiti agbuteng ken kuana, manipot iti maysa a kaputotan, agingga kadagiti sumarsaruni. Imparang nati pa nakabalin ti takyag na, ket minarawara na dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandagda. Naindakla na banat, pinaramit kanya kung manakabalin na Diyos, na santuhan pinagalan. Inigkat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket itanok na dagiti nanuno. Pinenlek na dagiti
bisit kadagiti agkakaimbag. Pinagtalaw na maima-ima dagiti babakuna. Naindakla na bala, pinaramid kanya, pimanakabali na Diyos, na santuan tinahanan. Tinumpal na ti Karina kadagiti ang matayo. Tinulungan na ti Israel nga adipen na. Ket nalagit na ang kaasyan ni Abraham. Ket ti amin ang kabututan na, iti agnanayo. Naindakla na bala, pinaramid kanya, pimanakabali na Diyos, na santuan tinahanan. Umagday. Ti ako at ako makakalagayo. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Madamang agsasaw ni Jesus kadagiti tattao iti sumangpet dagiti kakabsat na alalaki ken ni inana. Adda itiruar takayadda adda itiruar takayadda ti makisao ken kuana. Isod gapuna kinuna ken kuana ti maysa kadagiti adda sadyay. Kitaem adda iruan ni inang ken dagiti kakabsat mo alalaki ken kayadda ka akasao. Simbongbat ni Jesus, si asino kaditi ina? Si asino kadi dagiti kakabsat ko? Ket intudo ni Jesus dagiti adalan na sana kinuna. Kitain nyo, adtoy ti inak ken dagiti kakabsat ko. Ti si asino man nagaramid iti pagayatan ni amak sa dilangit, isu ti kabsat ko ken ti inak. Ti ebanghelyo ti ako. May bagarabi tayo amin ako kakabsat na taga-kapariangan. Kasama dagi tayo may makipiyasta nga kada. Taga naggaputi sa bali ng barangay. Ajay seminaryo gaputa puro lalaki at Biblia. Taga magkakeskwelahan at raman formator lalaki. Adda amin nga kinasutil. Adda amin nga kinaaliputag ti utag. Nga day taangaw kada amin adda talaga nga rumwar. Aging gana nga innangaw, aging gana nga nagpadpadi. Iso adda pala ang rumor pala ang dijay innangaw. Kana minsan dagiti at contemporary mo nagka-eskwelahan. Naman manunumon ang papadi kag innangaw ang dagiti meeting ni rumor amin nga angaw. Kada di may sa tawag awang pala ang dagiti smartphone ini dagiti pala ang keypad nga dagiti pa. Di may sa tawag nakatungtong na. Sinutil mo dagiti may sa panasirsiri ko. Naglawat ha, abot ti akong mao. At tao-tao, naglawat ha, abot ti akong mao. Kung naman di yung may isang nasirsiri ko, inakpot na yung cellphone na inya tayo na, okay na. Demonyo, kung na, nasa na yung tuloy na kasarsarita di siya murayo ka dangaw nagsakit. Demonyo, kaya di jay, inikat nasa na inya tayo demonyo. Nasa naman na yung tuloy na kinatungtong di jay wasagkat katawa mo di may isa nga pimanaw kasi jay. Kasi di ka pati ano ang umamang na ano katati na dangaw. Kasi tingnan mo, migil kasi magkanya tayo, tibansag tayo iti tao, no daytay no sa iluon na ka, no daramidin ng balikan niya, demonyo ko na tayo. Nagdemonyo ka na kikinaya ko na tayo. Sikatin ko kung ano iroromon na kanya tao, sikatin demonyo tibiyak ko. Kasi natin yan, di man sasaguntay na yan nga ito kanya, sikatin demonyo tibiyak ko. Agdamo na nasayaan, no kumamo na insalakan mo kita o mo tinulungan, huwag mo na era na nga agkasakulan mo na marigatan ka, agdata nga ng tulong. Sikati aham mga Diyos, sikati anghel, kung na tayo magdiman.
Sikat ti anghel ti biyak ko. Dadya mo ti pagsasao tayo no nasaya. Uno saan, nasan ko tayo tinatao, wala man diyan. So madimonyo ko na no, medyo na dahil na, diyan mo ano, gusto nga nasa hotel ka, uno dahil tayo dakos ka, demonyo. Kakas-lakas tayo dardaniran tayo ibanghelyo tayo. Kita niyo di senaryo na, sasao ni ako Isus, simapad dahil ti adalan, hindi inana. Kung na diyay may isang tao ko na diyay ruwag na dati katapsat mo. Kung na si asino ti kapsat ko. Sino tinay si asino man nagtumpal agaramid iti pagayatan ni Ama. Iso ti kapsat ko. Agaramid agaramid. Haan na mamati iti pagayatan ni Ama, ang umara iti pagmati. No sino ti mamati iti Ama iso kapsat ko na haan. Sino ti agaramid iti pagayatan ni Ama. Isuti, kapsat ko, naglawag na imbaga ni Apo Isus. Nung na-amirisan tayo, naunang ti kayo pa na, dakil ti impact na itibiyak ti tao. Anya di agaramit ti pagayatan ti Ama, kunakon na, no mali si aramid mo, uray no hanggang ibag-baga, automatic na kita ang naliputam di jay tao ko, sikat ti ulit ko, nadali niya. Ang lipot niya, sikat ti demonyo ti biyak ko, kunamon no day urang ti kararawang ko na tayo. Ngam dos iso ti anghel mo, nasayaan. Ngam kasano nga mag-ins tayo, kasano nga makita tayo, di jay agbalin nga kuna tayo nga tayo, anak na tayo ti Ama. Kasano nga may ibaga nga anak na tayo ti Ama, haan nga may basar. Gapo iti kinalaing nagkarara, kinalaing nga makinisa, haan nga may basar. Na may mayat ano ka na yung kakarara ka na yung makinisa, kung makita da ijay na, di ka babalik mo ako perfecta na datang anak ni Diyos. Haan nga may basar iti adal. Hanggang po tanang ako ti adal mo ka nasasanto pang isudan ay haan. Tagdadag ito na sa sakto nga na simple pwede diyak na. Hanggang po ta religyoso, kala ko masyak kapatid, nasasanto kayo na kami ako. Ala expected na dyan yung haan nga kanayo ha. Tago ka na ganyan nasasanto kayo yung pati uray layo ka. Hanggang po ta matri ka, ibaga mo nga, nasasanto isunat na matri, ay haan na kaya nasa unang asya. Hanggang po ta nakahabit ako na ibaga yung nasasanto ka nga dayo. Ala expected ko maday jay. Ngam jay ti pangibasaran, iti kinasanto, ti nga maawagan nga anak di Diyos, di jay makaaramid ti pagayatan ti Ama. Anya ti pagayatan ti Ama. Kuna ni Apo Isus, go and praise the good news. In kayo iwaragawag yo tinaimbag adamag kadagiti amin nga. Anya tinaimbag adamag? Anya tinaimbag adamag? Ni Apo Isus. Kasama ni Apo Isus. Anya di may naimbag ka na tayo. Inka gayang. Inka iparin natin ayat ti Diyos babaen ti ay. Inka iparin natin ayat ti Ama kadagiti tao babaen ti ka. Kano ti pa nagkikitang ti tao anya di maalat ito eh. Nung nakakita ka ti tao ka, nalalain ng isuna. Nakakita ka ti tao ka, ay agad isultok ng isuna. Ay kakaan ang ayat na dyan. Adayuan ay ayat na dyan. Kasano ti panag-gates tayo, wala tayo, ayat tayo. Nung nakita dyan ka sa pulang, kaagdaan din dyan, nagalos na puso na mangiparig na di ayat mo katumulong. Si asin naman, haangaga po tagayin mo, haangaga po ta maisublina, haangaga po ta so papakan lang to, di puro maayat, ar-aramida mo di pagayat ang ti Ama. Maikadwa, no may nakita tayo di panagayat, marinada kung makata tayo katang-tao na, dagititang tao na tayo, sursurutan tayo ti ayat ti Ama. Sursurutan tayo di pagayatan na, babakan di panagayat tayo, panagiti kapsat tayo. Di lanagan mo na. Taga-kaparian tayo ta, natapuman niya. Ay, nasisingkot na kita. Ay, napadagita na respeto talaga. Noon niya tinadang irawang mo. Di marinada ka niya, di marinada ka tao. Taga-kaparian day ta, kung nagarumang ko, ayan, yung kaskas kadagita ka, na nasaya kadagita na tata. Nasantuan kadagita na tata. No, di yung kuman ibaga na kada tayo, di yung marinada, nga agda, ay kumabalin na sursurutan tayo ko kayo ng ti Ama. Nung taga-kaparian day ta, ay nga, mauawisan mo, buda ka na talaga nga, ay sopot na amin, na muna na, nalabas ka. Amod nga na amin, ay sus, kapuputan na kita, kasi lang
dali seminarista kung natagada kami ini. Agawis ka na mga pakantiban ka. Dali ibang dalo dala tayo di tok na dali majore kasi. Agawis ka lang ti bandan pero seminarista apa ya di may sa seminarista kanang diupat ti kanan na. Sumang kalaga binaliktad na inang ko na nakali indasa ka mo dinakal ikan dali apag diso ka nabaliktad na isiitanan. Kala kasi umaga di dinagan, anya dinagan nga may project mo. Ay taga-kaparehan na lalim nagbabasketball na tako kung na mga nakalayo tinatagwang ito eh. Anya di may project mo, ngam numarin nada nga adda kanyang dagiti ganag nga ibaga ni Apo Jesus tapno maawagan ang anak ni Diyos ay ka-perfect. Nangruna no agtugma di pamati ket di aramido ay ito nagsaya atan. Daytang alaki struggle tay amin uray padi hanyo ko nagbago ti kurawon ke perfect na awat tattao kami man hanggang putama nagkararagan na si paparinto mo di simbaanan ke nasaya damay struggle na sa bali adahan agapumunta ko na tayo ke managkararagan mo managsanang ilin ka laday tayo ibaga tayo ke perfect na anak di marina tayo di puso. Maririna di tao na si kamauawagan na anak ti Diyos. Alam at piyesta iraman tayo ni Santa Maria del Carmen. So di Ibrao Escapular, imbaga na si asino man ako musay kunana na nakasuot di jay escapularyo kunana haan nanto mamapukaw ti grasya ti langit kunana ya. Haan nanto mamapukahan nanto malakam ti agnanayong atuok kunana. So kada kitay ato na kitay devosyonado ti Mount Carmel, ato na kitay may sabay damangan. Dayjay sumado na kitay abus-busan na makikita yo. Ato ti movement nga mangiukoy warwaragawag mangi warwaras daytoy nga debosyon ti Mount Carmel. Imbaga namin nga si asino man nga matay na nakausar daytoy eskapularyo kunana. Hanan to na lakamon ti agnanayon na tuok kaya nakasauan haan nga mapan ijay ibigyan ako magulod ng to ti langit ngam haan nga umanay aga ko talaga suot kan to automatic na mapangkadilangit ng haan reminder aday diyan nga sika alwadan na kani ako Santa Maria ng buyogam matlaang aday arabid buyogam matlaang aday kababalin na natagos na sumurot kini ako Santa Maria nabigsa ti panangibabot ni ako Santa Maria kita rin nyo no crisis ti pagmati agparang ni Santa Maria kadakdalan di pati maidigan niya dayay mapukaw di pagmati rumor di komunismo agbugat ti lubong gaputi kadakkel ti gulo maabak ti panakiwaragawag ti pagmati nagparang ni Santa Maria nagsubli ado milyon na tao ti nagsubli kini ako Dios kasi di ba yung kabigsa di panangibabot ni Santa Maria kadatayo ketapta kunana pa ni Apo Jesus, reading, ordinary nga reading tayo kanang daw. Da kayo nga nabanbanog, kagtrab-trabaho ken manibrigatan, umay kayo at katanyag ti inana. Huwag kakabsat, nagado ti kayat tayo. Ipapati tayo kagtrabaho, ipapati tayo ti ayat sapul, ado ti kayat tayo mabunudan na ti anak tayo, ado nga kayat na bunudan ti pamilya, no daduma ka, no hanga magunbunod, mabanugan. Dumakkel di kwarta, dumakkel di balay mo nabannog ka. Dawaton tayo di panalakbid ni Apo Santa Maria, ta iturong na tayo kini Apo Jesus. Ta iso na lang ti pudpud mga inana. Iso na lang ti ragsak ti inana nga awang ti katukan na. Uray nga tanong ko na bakasyon ka, no di panulot mo ka preoccupied of so many things. Nagado di kaya mo. Haan nahan nakapaulan. Lalo ako Santa Maria, palasin nyo. Da kayo ang mga tuturo. Nagsaturo sa iyo, sabay ka maturo. Magaro kang peace. No, maguluwang ka, just pray the rosary. Ay kararan mo lang, hindi ba nagsaturo sa iyo. Agin-inot na lumakaan, agin-inot na maagasa, agin-inot na uray yung inday, kangitingitang ti konflikt. Kangitingitang tereribo, just pray. Dawaton di pa nangibabot ni Santa Maria nabilag. Nabilag niya Santa Maria.
Aramidan tayo di panagdato. Kiraman tayo pa di kararag tayo ni pagyaman ni Marifer Almasan, pagyaman ni Fe Bermudez, pagyaman ni Elmo Sumbat Senior, Anita Michael, Ken Elmo Junior, Ken T. May sa pagsat tayo, Ken Beniti in intensyones tayo akas pamilya. Kung mararap tayo makagsat at wala tayo, Ken Beniti adaton tayo, makaayayo kumain ni Diyos Ama, Aman na kabalin. Amin. Ipaay mo kan apo ta saranayin na kang tibugbog tong na anak mo, anak balin at tao. Iso hindi maipasnay sa na dinadagin ni kinagarhen ni inana, nudoy pa ikat pinasanto na. Lapsutin na kang kumaman iti kinadakes mi, kat aramiden na ang makaayayo ken kaday to'y panagdaton ni gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo at ako mga kada kayo. Kasta kumamit Kita tayo na kita puspuso yo. at dadala si tatagpay ti ako. Pagyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Maikari ti Rumbel. Put noon ay maikarigat rumbel anong migat pa kaisalakanan mi ada kami. Iti amin na tiyempo ken dis agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalid kadat na nayon na Diyos. Ket iday dayo daka ibunan nagdaka ken itan atangkop daka. Iti daytoy a piyesta ni Santa Maria del Carmen. Tinainggasatan ken agnanayon a Birhen Maria. Taiso babaen ti aramid ti Espiritu Santo sinikog na ti bugbog tong na anak mo. Ket idinto dali namet na pukaw ti sadya ti kinagarhen na. Impas ngay na tilubong itilubong ti agnanayon a silaw. Na iso ni ako mi ang Hesus Kristo. Anang sata makinangday kami kadagiti angheles ket arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikang tami ti imno ti pannakaidaydayon mo ket kunami adi agsarday.
Amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinen, katipaay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesus Kristo. Isu idi sakbay ayawat nga si ayat ti bagina tapno agtotoo nangalay ti pinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket tinunana alawin nyo at mangantay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi iso may yawat to amay paay kada kayo. Kastamet at alpasanday ti panangrabida na ngalay ti kaalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alawin nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Kada ito iti kaalis ti dara ti baro kay nagnanayon atulak. Iso amay buyak to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbason aramidan yo daytoy na pangilang lagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati babae ti krus mo kanin ka panabungan inakam insalakan si kaanubot ti sa kalubungan. Iti ngarod pa nang ilagit mi ti papatay kan panabungan ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo amay kari-kari ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawaten mi ako kada kami magirangon iti bagikan daran Kristo. Pagkay saan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayang ti ayat na anayusa. Laglagi pang ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat mi apig mo sayan na si inanama ti panabungan danto iti sidong takaasin. Awaten kadida iti sidong taranyag mo pagkakitaan daken kay terupan-rupan. Dawaten mi apo tay paay mo met kakaasin kada kami. Aramidam kumamay karikam amin iti agnanayon na biyan. Ket magiranod kam to ken gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam tukan met kadakwada amang itangtang o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, kinakaisa ken Kristo, ken isidro ni Kristo. Inihin po yung Espiritu Santo, erop na yung ikantam na kabalin na ama, ti amin na dayaw ken gloria, at nanayon na kawan ti ingana. Amen. Hinday mo marami ti ama, at gulgon tayo ti tararak, na insuro ni Apo Jesus karatay.
Itdam kada si aayam ti kapiya kada iti aldaw ni kat babaan ti panulong takaasin kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan di ba na mururay mi ti ginagasa tanam na maul mi. Kanitiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Kapya nga kapukan niya, tited po ka na kayo. Saan ka dadagiti basbasol mitingulingan? No di ka ti pamati ti iglesia. Katkas mayan nuro ti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkay kaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon, nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad dara kayo. Basta kung kami ka. Iti napakumbaba, iti managayat a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa na tayo. Kapya, kada kaya amin kapya. Kapya. Thank
kumararag niyo. Agyaman ka magyan kaapo, di panangawat mi kadagiti ay langitan na sakramento, ipaaykat na kaasin, tada kami nga agragsak, ti pananganagit mi, ti panagpiesta ni Santa Maria del Carmen, pinagdasatan na Birhen Maria, manit, mapudnuan mi ti agserbigan ka, kadagiti misteryo ti panakaisalakan mi, kapuken Kristo na apo mi. Amen. Mabendisyonan dagiti scapular, amin nga mayagto ako, mabalin ng butit may mangala, mabendisyonan dagiti. Haan nga maiyosong ako kahang kayo nga third order ti Carmela, dagiti lahat mayat mabendisyonan lang ako sa kayo dumawat. Haan nga maiyosong ako. Show us, O Lord, your mercy and grant us your salvation. Lord, hear my prayer and let my cry come unto you. The Lord be with you. Amen. Let us pray. Lord Jesus Christ, Savior of human race, sanctify by your power these scapulars, which for your love of you and for love of our Lady of Mount Carmel, your servant will wear devoutly, so that through the intercession of the same Virgin Mary, my mother, our mother, and protected against the evil spirit, may they persevere until death in your grace, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ti ako at ako makata kayo. Basta po amin. Bendisyonan na kayo, ti manakabalin na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ang basa din sa Santo na Misa, hintay iti ayat ken kapya ti ako. Agyaman tayo. May pagkarabi tayo. Amin ako, dagit tayo mayat na may mangalas ang Rosario ken dahiti Estabulario. Linya kayo, kausunan na kayo, dahiti Santuan na inayo. Seb. Kasama ko ito po dito.